Ok, felis anochi pa un i tur. Awe nos ta un bia mas den e studio. Nos tin, laga mi primi kinan, ya. Awe nos ta den e studio di e les 23. Nos a yega awe kaba aki. Anto nos ta bai deal ku un parti hopi importante, nos ta bai un tiki mas profundo den hinter e tema. Manera nos ta bin ta studia kaba kiko ta e marka dje bestia. Nos ta mira siman pasá i dos siman pasá ku no ta chip, ku nada dje eseinan, pero e tin di aber ku adorashon nos a lesa den Revelashon 13. Pero nos ta sigui kontinuá awe i pa nos bai wak kiko e tin di bisa. Dus awe nos ta bisa nos mester tin e pasenshi pa komprondé eigenlijk kiko e marka dje bestia ta i kiko ta warda nos. Pues nos tin ku bai pida pa pida den dje pa e ora ei nos tin e kompletamente komprondí. Asina ta ku manera nos ta bisa kinan kòrda kiko nos a kuminsá kuné, esta, Ken boso ta bisa ku mi ta? Ken boso ta bisa ku e marka ta? Kiko boso bisa ku e marka ta? Dus, pa nos por bisa esei pa nos mes, nos tin ku komprondé esaki kon e tin ka den otro. Oke, promé ku nos avansá, nos bai den un palabra di orashon, asina awe nos por, Dios por kompañá nos den e estudio awenochi. Laga nos resa. Tata di amor, awor ku nos ta bai habri bo palabra, nos sabi ku e tema aki ta un tema, Señor, hopi, eigenlijk hopi mal komprondé den e mundu, tin diferente interpretashon, splikashon, pero awe, Señor, nos ke pa abo guia nos den e lès, Atraves di bo Spiritu Santu, prepará nos kurasonnan i mentenan pa kapta lokual bo Palabra ta siña. Usa mi komo bo instrumento un bia mas pa presentá e Palabra aki kla i raspá manera ta pará skibí den bo Palabra. Ta nos orashon, Tata, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Oké, dus nos ta kana awe i e akinan. Dus un tip speshal pa awenochi nos ta haña den 2 Timoteonan 2 dje 5. E ta bisa hasi tur bo esfuerso pa presentá bo mes aprobá dilanti di Dios manera un tradó ku no tin motibu pa tin bèrgwensa, ku ta parti e palabra di bèrdat na un manera korekto. Dus, Dios ke pa nos parti e palabra di un bèrdat di bèrdat na un manera korekto. Kon ta korekto? Dor di ora ku bo ta duna hende e palabra, bo por kue por eskrito ta pará skibí tal i tal i tal. Dus, no ta mi religion ta siñ'é, no ta ami ta bis'é, pero ta Beibel ta siñ'é. I espesialmente n'e marka dje bestia dor ku tin tantu interpretashon, bo mester por kue Beibel kiko Beibel ta bisa. Oke, un Pedronan 3 dje 5. Tin ruman ku por les'é pa nos? Sí? Ruman ku kier lesa esaki? Sí. E ta riba. Sí. Sí. 1 Pedro 3 dje 5 ta bisa, Ma santifiká Kristu komo Señor den, den boso kurason, i sea semper dispuesto pa duna kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso. Sinembargo, ku suavidat i reverencia. Amen, tremendo. Dus akinan nos ta mira eigenlijk Dios ta bisa, sea semper kon dispuesto pa duna kontesta na kada un ku pidié pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso, den nos. Pero e ta bisa bo no bai pleita ku e hende, no bai zundra e hende, no diskutí ku e hende, pasobra e ta bisa bo sinembargo ku suavedat i referensia di amor. E palabra souiso tin hendenan ku lo no ta bai ta eens, tin hende bisa no segun mi marka ta un chip of marka ta un ko bos bou di kueru etc. Pero abo mester por ku suavedat i referensia den amor splika e hende no marka di e bestia no ta un angua, e no ta un logaya nan na Merka, no ta un un chip, sino e marka dje bestia tin de ber ku adorashon. Mire, den suavedat i Referensia di amor. Mateo dies diesocho ta bisa, Tambe boso lo wòrdu himbá dilanti di e gobernantenan, un beki, no ta muchu leu, i reinan pa mi kousa, komo un kiko? Testimonio pa nan i pa e paganonan. Ok, dus den otro palabra, bo mester por studia e Palabra di Dios di tal manera, ora nan puntra bo, pero dikon bo ta warda Sabat? Dikon abo no ta follow henter e movementu i abo mester bis'el, wèl ta para skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. Nos no por adorá diosnan straño. Ok, Dios a bisa esaki den Su mandamentu i ta esaki ta lokual ku mi ta hasi. Ok, manera Ellen White ta ponele, Death before dishonor. Bo a mir'é? Morto promé ku mi deshonrá Kristu Hesus. Dus, manera Pablo a bisa, laga e laga e kos sosodé numa. Ok, awo, akinana nos a yega bia pasá analisando Revelashon diestres, nos un terminá, pasobra nos a bisa den Revelashon diestres diesocho nos a lesa, Ata sabiduria aki laga esun ku tin komprendementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e number ta number di un hende i su number ta seis seis seis. Ok, nos a studia pa bia pasá tambe, nos un bai den full detayes, pero nos a bisa si Ku e number ta number di un hende dje nan nos por link back ku nos a yega na Roma, ok? Nos a studia Revelashon diesshete tambe, un parti di dje, mustrando ku e bestia aki nan sintá riba e lomo dje dragon, e bestia ta un reino, e reino aki ta dorná, i nos a mustra ku tur eseinan e tin su link ku Roma i e sistema papal, ok. Dus, esakinan mi ta skip un ratu, Amos tres shete, kiko ta bisa? Tin ruman ku ke les'é? Kiko Dios a bisa Amos? Tin ruman ku ke kue pa nos? Kiko Dios a bisa Amos? Sí, kue numa. E ta riba screen. Ya. Siguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku E revelá Su konseho sekreto na Su sirbidónan, e profetanan. Amen. Dus awe, promé, wak, e mundu ta bezig ku su New World Order. Ora bon, nos ta studiando e seri ku yama New World Order, Fact or Fiction. Dikon fact or fiction? Paso algun hende bisa no, esaki ta fiction, esaki ta gewoon teoria di conspiracion y no tin nada, pero awe nos a mira cu nan mes foro economico, nos a mira tur e otro big tech companianan ey, nos a mira tambe presidente di Merca Biden tambe a sali bisele, ok, cu ta bay tin un new world order. Ok, dus e no ta fiction mas, tur e tempu ku nos a bis'é, awor nos a mira ku nan mes ta papia. Dus e ta un realidat. Pero e no ta solamente gewoon un New World Order, un kos polítiko, no. E ta algu ku tin su parti spiritual den dje. Anto finalmente e ta bin koroná ku e marka dje bestia. Ok, dus p'esei Dios a bisa, ke no ta kere ser hasi nada, ok, sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidor. Ke men, den otro palabra, e profetanan, Dios a duna nos e profesianan aki pa medio di e profetanan aki pa nos por ta prepará pa loke nos ta bai enkontrá. Ok, dus Isaías 46, 9 te ku 10, Dios awor ta mustra nos ku ei e ta deklará fin for di prinsipio i for di tempunan antiguo kosnan ku no a wòrdu hasi ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Ke men, si tin un hende ku nos tin ku konfia, un ser awe, esei ta Dios. Berdad, hende por laga bo na kaya, bisa un koko no ta, pero Dios sí su palabra ta sí, manera Revelashon ta pone, sí i amèn. Un ta otro, konfia Dios, e tin e futuro den su man. Ok? Dus, e Revelashon, kapítulo un, versíkulo un te ku tres ta bisa bo, mi no ta bai ful den dje, e ta bisa bo si e revelashon ta di ken? Di Steven, di Iglesia Adventista, di Ellen White, di Juan, no, revelacion di Jesucristo. Bottom line. Ok, so tin hende bisa bo, no, pero ta bosnan, kiko, no, revelacion di Jesucristo. Te a bisa dje marka di e bestia. Te di ku Juan skibi paso ta bai tin un marka di un bestia, pero skibi tambe ku mi tin mi seyo. Nos a mira awe? Ok, p'esei ta e seyo di Dios i e marka dje bestia, un di nan dos. Nos tin ku skohe. Ok. Dus Dios ta duna pa mustra su sirbidónan e kos ku mester sosodé kon? Pronto. Wèl, i el a manda esaki komuniké pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, esta tur loke el a mira, el a skibi. I el a bisa, Dios a bis'é, Bendishoná ta esnan ku lesa, sí, kiko? Loke tin skibí den e testimonio, e buki di Revelashon, es, ok? Anto e ta bisa, Esun ku tende e palabra di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, dikon? Pasobra e tempu ta serka. Tremendo! Dus Dios den su amor e ta bisa nos, nos lo ta bendishoná awenochi, iglesia, Bon Notisia, huntu ku tur ku ta join, dikon? Pasobra nos ta studiando e profesia. Te ta bis'é, Bendishoná ta esnan ku lesa. Nos ta lesando awoki. Esnan ku tende, nos ta skuchando awoki e palabra di kiko? Di e profesia. Ok, so tin hende bisa bo, no, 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 papia dje amor di Cristo so, pero esaki ta amor di Jesus, revela bo fe trempan kiko ta bay pasa pa bo ta ready, esey ta e amor. Ok, ban wak awo. Dikon? Jeremias 33, 3, e ta bisa, Sklama na mi. Dikon? Lo mi kontestá bo, sí, i lo mi mustra bo kiko, kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Nos tabata sa tokante e marka dje bestia? No, temporada ku mi ta den mundu, mi no intende di marka di bestia. Ta despues ku m'a kuminsá studia Beibel, m'a drenta iglesia, m'a tene algun predikador, dunadó di studio, ta papia di marka, mi di, Bon, ta kita marka? Dus e tabata nobo pa mi te na e momentu ku m'a kuminsá studia i vòlg e estudionan. Mi tambe, promé ku ami por duna e studio awe nochi. Ok? Dus tambe tabata nobo pa mi. Wak awo. E ta bisa, Daniel dos, 22, Ta E ta esun ku ta revelá e kosnan profundo i skondí. Niun hende mas, Dios so. E sa kiko tin den skuridat, ok? I e lus ta biba serka dje. Ki dushi ta awe di konfia nos bida den Dios, di bèrdat? Pasobra serka dje e ko ta, e lus ta serka Dios. Sinembargo, tin un Dios den shelu ku ta kiko? Revelá misterio. Bo ke sa e revelashon, e misterio awe di e marka di e bestia? Sí, den e Palabra di Dios nos ta ñe. Wak awo. Dus, nos a lesa e siman pasá, e adorashon aki, e imágen di e bestia ku tur esakinan, dekreto di morto ta wòrdu duná, bon por kumpra, bon por bende, ku esepshon di esnan ku tin e marka di e bestia. Wak, nos ta mirando tur e moveshonnan aki i e no ta un kos ku ta lewe ya, e ta un kos ku ta seka. Nos ta mirando henter e guera ku tin entre Ukraina aki ku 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 Rusia. Eigenlijk ora bo wak bon, e echo ku nan ta, pasobra tin ora bo wak bon bo ta bisa bon, pero dikon no tin un solushon ainda pa e guera aki? Dikon Rusia no ta bek? Dikon Ukraina no ta bek? Dikon, dikon tin mas pais envolví? Nan ta finasia e guera, nan ta manda bòm, dronnan pa pa Rusia, djaya banda Merka tambe ta duna Ukraina, dus nan mes ta yuda stake e guera En bes di para e guera. Ok, pero dikon? Dus ora bo wak e background di e kos, ta pasobra tur kos tin ku subi, pa ora tur kos subi, e pueblo kai den un debe i finalmente nos tin ku depende kiko? Dje sistema. Dependiendo di e sistema, nos ta bira esklabo dje sistema. Dus ta e un kaminda ku sin e sistema mi no por kumpra, Mi no por bende, ku esepshon di kiko? Si mi tin e marka dje bestia. Right, nos ta bin bek riba dje. Ok. Atenshon, nos ta bai decode e profesia aki. E ta bisa punto numero un, esun ku no adorá e imágen, este sistema, e siñansa, e leinan, lo wòrdu matá. Ok? Adorá ta nifiká tambe sirbi. Ok, e ta bai ta global, ok, aplicabel pa tur hende, p'esei el a bisa rico, pober, liber y esclavo, ok, a te ta bisa el, en wak cune ta, E ta aki, versíkulo 16, i e ta hasi na tur chikitu, grandi, riku i pober, libre i esklabo, un marka. Ok. Dus, algu global e ta bai ta. Tres, e marka ta wòrdu poní na man drechi òf na nan frente den un sentido spiritual. Nos ta bai mira e un beki. Niun hende riba mundu no por kumpra ni bende si e no tin e. Nos a studi'el tambe e ehèmpel di Jozef den Egipto kaminda ta tin hamber. Shete baka flaku, shete baka gordo, nos a studi'el kon tur hende mester a bini pa kumpra ayanan, so ta tin skarsedat riba mundu. Oke, kuater. Niun hende riba mundu, ok, nos a bisa kaba sinku, pa hende por kumpra i bende e mester tin e marka di e bestia. E marka ta e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Shete, e number di e bestia ta number di un hende i e ta seis seis seis. Ok, bon, awo, nos ta bai wak esaki, e ta bisa, Prinsipio prinsipal den henter e Beibel ta kiko? Laga nos kòrda ku e guera prinsipal ta enkuanto di kiko? Adorashon. Ken ta risibí adorashon? Dios òf e enemigu? Dios ke adorashon? Sí, pasobra e meresé, te ta e Kreador. Dos, Diabel ke e adorashon ei pasobra e ke ta na lugá di Dios. E ke pa hende adorá e i no e Kreador. Laga nos ban wak e. Juan 4, tin ruman ku ke les'é? Juan 4, 23 te ku 24. Despues mi ke un otro ruman resa Mateo 4, 8 te ku 9 pa nos avansá. Ok? Sí, tin ruman tin e? Rápidamente. Sindi bo mic. Ok, Juan Yeah. 4, 23. E ta bisa asina aki. Ma e ora lo yega, i ta Yes. awor, Ku e adoradornan berdadero lo adorá e Tata den spiritu di bèrdat i bèrdat, pasobra hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Dios ta spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Ok, rápidamente, Mateo 4, ken ke les'é? Ocho te ku nuebe. Atrobe diabel a hib'é riba un seru masha haltu mes, i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria. I el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo si bo tira bo kurpa abou i adorá mi. Yes, tremendo. Dus einan bo ta mira e adoracion ta den spiritu. P'esei mi a bisa hoy, e marca na frente na man no ta algo literal, pasobra e tin de ber cu adoracion y e adoracion ta kico? Spiritual. E tin cu tuma lugar con? Den spiritu y den berdad. Ok. Sí. Anto aya banda enemigu tambe, so e ta un eskoho ken mi ta adorá. Awo, dus ta dos adorashon, dos tipo di adorashon, dos, un dios falsu, diabel, i e Dios berdadero, kriatura i Kreador. Kua di nan dos lo bo rindi adorashon na dje? Wak, e tempu ku nos ta drenta aki na rumannan no ta bai wak, ta un tempu difísil. Pasobra wak, imaginá bo Bo tin yu chikí. Imaginá bo tin un baby resien nasí. Ok, òf bo yunan mes, dos, kuater, sinku, seis aña. Nan tin hamber. Awor aki nos ta duna nan buskuchi. Ok, ora bo sali ku nan. Awor aki bo ta bira man si bo no a yega kas, bo a kumpra un un broodje gezond pa nan. Pero ta yega un momento ku no por. Anto e ora e pressure ta bini, ken lo mi adorá awo? E e, Señor, warda'm un ratu, bo sa ku mi yu tin ku kome, anto e ora bo ta slèk bai sek enemigu. Nan mira, e no ta bai ta fásil, fásil pa papia prediké, pero ora ku e tempu yega, nos por wanta e hamber, wak awo. Ok, e ta, e ta bisa asin, shete prinsipio, komo ku diabel ta imitá tur loke Dios tin ta nifiká ku kiko? Dios ta bisa nos ku si un hende no ador'é, e lo no tin bida eterno. Ok, dos, Dios su lei, esta su policy selestial, ta global aplikabel pa tur hende. Nos ta mira esei, laga nos kue rápidamente Eclesiastes, mi sa ku mi ke den estudio, no, laga mi kue. Eclesiastes 12, rápidamente den bo Bijbel. Ok, kue Salmo, Predicador, of Eclesiastes. Ok, despues di Salmo bo ta ñe. Proverbio, Eclesiastes. Nos kue rapidamente. Ok, ya. Eclesiastes 12 i versíkulo 13 i 14. Tin ruman ku tin e rapidamente por lesele? Sí, a mi mes. Sí, dal bai, dal bai. E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí ta teme Dios i warda su mandamentunan. Esaki ta aplikabel na kada persona. Ok, ta bon. Te 13, te 13. Dus esaki ta kon aplikabel pa tur hende, kada persona. Dus e policy, e lei di Dios, e lei selestial, e lei santu, manera Pablo a bisa, e ta santu, hustu i bon. E ta pa tur hende. Ok, pa tur ser humano, pero souiso enemigu ku ta imit'é tambe ta saka un lei ku ta aplikabel pa kiko? Tur hende. Mira guera bo. Tur loke Dios tin, diabel tambe ke tin. Tur loke Dios hasi, e tambe ta hasi. Ta un guera e ta. Ken a, diabel a mustra Dios, wak, e hendenan ta bai adorá ami. Manera el a hasi ku Job, ku den Job tambe, kapítulo unu. E di, wak, siguramente lo e maldishoná bo. Ta un guera. Ok, dus e ta sigui bisa, e ora ei, Dios tambe, punto numero tres, tin su marka, seyo òf siñal, ku lo ta na man ku frenta. Ok. Kuater, tur hende ku tin e lo no falta nada di kome, bebe òf bisti. Nos a kòrda kiko Dios a bisa, e e hustu lo biba pa medio di fe. Anto kiko ta sigurá pa e hustu? Su pan ku su awa. Ok, dus Dios ta proveé, Dios ta nos proveedor. Ok, el a proveé pa e pueblo den desierto, maná a kai, awa sali for e baranka, e awa marga a bira dushi, despues ku Moisés a tira e palu den dje. Dus, Dios ta un ku ta proveé pa nos. E, el a spar nan tokante di e bestianan venenoso den desierto, el a spar nan pañanan. Ok, pa tur henter e pueblo, dus Dios por provee pa nos den e tempu difícil. Wak awo. Kuater, sinku, eigenlijk. Pa hende por pasa dor di e tempu di angustia ku éksito, e mester tin e kiko? E seyo di Dios. Ok. Seis, e marka seyo di Dios tin e stèmpel di su nòmber. Un beki nos ta bai wak e. E number di Dios ta perfekshon òf plenitut. Number shete, no ta bèrdat? Shete, plenitut, perfekshon. Seis dia Dios a krea, e di shete dia El a santifiká, bendishoná i a sosegá riba dje. Esei ta Génesis dos, vèrs unu te ku tres bo ta ñe. Oke, wak awo. E ta bisa hopi importante, e ta bisa esun ku no adorá, esaki ta, pasobra esaki tabata di Dios, Shete prinsipio, nos ta wak shete prinsipionan dje enemigu. Ok, esun ku no adorá e imágen, e sistema, siñansa, e leinan, lo wòrdu matá. Ok. Dos, e ta bai ta global, aplikabel pa tur hende, mesun kos ku nos a resa hoy, Eklesiastés 12, versíkulo 13. Ok. Tres, e marka ta wòrdu poní tambe na man drechi òf na frenta. Ok, e ta imitá Dios tambe. Ok, kuater, Niun hende riba mundu no por kumpra nin bende si no tin e. Ok, e ta imitá Dios, e ke proveé. Bo a mira ei? E tambe ke ta un ku ta proveé. Ya, sinku, Pa hende por kumpra i bende e mester tin e marka, mesun kos ku Dios. Ok, esnan ku ta tin e seyo den e tempu di Egipto, plaganan no a kai riba nan. Bo a mira ei? Ok, dos. Seis. E marka ta e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Nos sabi ku e seyo di Dios tin e stèmpel di Dios su nòmber riba dje tambe, su ta riba e stèmpel. Enemigu ta imitá esei. Shete. E number di e bestia ta number di su hende, di un hende i su number ta seis seis seis. Ok, dus Dios tin shete, diabel tin seis, pero na tripel, tripel imperfekshon. Ok, wak awor. Nos ta bai sigui. Pasobra nos ta bai wak awo e dos marka òf señalnan aki. Nos tin bai kuminsá awo, ora nos wak den e kon se bisa den Strongs, den e den e palabranan, pa nos wak kiko ta e marka. So un beki nos ta bai wak ta dikon mi ta bai den e kon se bisa koi? Den e parti aki pa nos wak kiko e ta bisa. Ok. E ta bisa bo na e, e number 5480. E ta bisa yori, e ta usa e palabra um, a mark proving undeniable identification. Ok. Dus un marka ta um, proof of e ta pa identifiká bo. No por, wa, ora bo mira un símbolo di un un wei ku un otro wei den dje, of ta V ku wei, bo ta bisa ya, esaki ta Volkswagen. Ora bo mira un rònchi ku un un emblema otro den dje ei, bo ta bisa esaki ta Toyota. Ora bo mira tres rònchi den otro, bo ta bisa ta kiko? Kiko e ta? Ora bo mira un outo pasa ku tres rònchi komo emblema, ki ki marka e ta? Audi. Audi, korekto. Miri, bo no tin no di lesa Audi. Pero bo mira e marka ei, e e e e tres rònchi, bo sa ku ta Audi. Ta bèrdat? Dus asina ei tur kos tin un marka ku e ta identifiká kuné. Ora bo mira un Apple riba un telefòn, ki marka e ta? Samsung? Ora bo mira un Apple. Juist, ku mira dus sa bo sa pasobra esei ta e marka ku ta identifiká. Ban sigui wak. E ta bisa ei na sin na sinku kuater ochenta e ta bisa was origin originally any impress on a coin or a seal. Ok, dus un marka nan ta but'é riba un seal òf un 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 moneda. Ok, e ta bisa bo e ta identification marker like like with an owner's unique brand mark. Ok, ancient documents were validated by such a stamp or seal. Sa kòrda e reinan ta buta un seyo riba e karta, pa bo sa e ke esaki ta e rei Nabucodonosor, esaki ta rei Artajerjes, òf kualke un dje reinan, esaki ta original di dje. Ok. Dus, ora nos wak den e kuestion di e marka den Revelashon diestres, òf e seyo di Dios, e ta bisa bo, Save that hath the mark or the name has the mark on the name. Has the mark the name. Ok. Um, akinanan e ta sigui mustra nos, e ta bisa e ta un sculpture, engraving, a stamp or a sign. Tin un mic abrí, si nos por djis ser'é. Si, djis mute e mic. Ok. Dus nos a haña varios puntonan ki ta nifiká marka, e ta un símbolo, algu grabá, algu di di grabá den un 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 stèmpel òf algu, òf un siñal. Mira e palabra sign, siñal. Ora bo mira e siñal bo sa. Ok, wak awo. Den Strong's e ta sigui mustra bo, e ta bisa a signal, e ta bisa a flag, beacon, monument, omen, tur esaki, evidence, etc. Mark, miracle, sign, token, cognate. Ok. Dus, ora nos sigui wak dus, e ora ei, pa nos pone nan bo i otro, pues un marka ta un siñal, ta literal of figurativo, un token, un marka, un monumento. Nos ta mira e monumento di Tula kinan ku kiko ke konai. Nos ta mira un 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 kos grabá kinanan na korai. Dus e ta un monumento ta òf un bandera. Dus ora bo mira e marka bo sa ey esaki ta e pueblo di Israel. Òf esaki ta e hudiunan òf esaki ta e bandera di Merka, di Hulanda, rood wit blou, etcetera. E ta un sign. Ok, ban awo. Promé Korintionan dieseis bintisei tin un rason dikon m'a bai den Strong's, so nos ta bai mira dikon. Paso tur e diosnan, Beibel ta bisa den Krónikanan, di e pueblonan ta ídolo, ok? Ma Señor a traha kiko? E shelunan. Right. Ke men Dios ta kiko? E Kreador. E so. No tin mas. Úniko. Salmo 95, 3 te ku 6, e ta bisa, Pasobra Señor ta un Dios grandi i un Rei grandi riba tera, tur e diosnan den kende su man e profundidatnan di tera ta, e kabesnan di e serunan tambe ta di dje, laman ta di dje, pasobra ta e ta esun ku a traé, su mannan a forma e tera seku, laga nos, wak e ta bisa ho, laga nos ban adorá i buig te na suela, laga nos hinka rudia dilanti di Señor, esun ku a traha nos, pasobra e ta nos Dios i nos. ta e pueblo ku e ta pastoriá i e karnénan di su man, awe, si boso kier tende su bos. E salmista ta rekordá nos ken Dios ta. Tur kos ta danki na Dios ku nos tin e awe. Nos mes, ora bo wak den spil, bo ta bisa, Homber, wak un bunita kreashon ku Dios a traha. Mi ta bunita pa mi Kreador traha. Mi a wòrdu formá dor di Dios. Mi tabata un simia, i wak kon grandi mi a bira. Ma mir'é, dus Dios meresé kon tur adorashon for di nos bida, nos lepnan, nos estilo di bida, tur tin ku duna gloria i honra na Dios. Awor, bo ta komprendé dikon Diabel a introdusí evolushon, e teoria? Bo ta komprendé awor dikon Dios a, sorry, dikon Diabel a inventá Big Bang? Pa nos kere awe ku ei nos ta gewoon un aksidente. Nos tei paso ya ta un ta un foi makaku nos di unda e makaku a bin for di un bichi anyway ora nos wak esei nos no ta balora mas paso nos ta un aksidente no nos no ta un aksidente nos a wòrdu traha promeramente den imagen i semehansa di Dios mira kon bon nos ta awe ken a traha nos dus bo no ta ken ku ta. Bo meresé e e e e trato na drechi. Pero lastimamente nos ta biba den un mundu di inhustisia, pero den e mundu aki mes nos por adorá nos Kreador. Nehemías, ken por les'é? Kapítulo nuebe, vèrs seis. Nehemías. Ok? Un otro ruman pa ku e Filipense dos, dies te ku diesun direktamente tambe. Yes. Dale numa. Sí, esun ku tin e, dale numa. Ta abo so, ta abo so, Señor. Abo a traha e shelunan, e shelu nan ku henter nan ehérsito, e tera i tur loke tin riba dje, e lamannan i tur loke tin den nan. Ta abo a duna bida na nan tur, i e ehérsitonan selestial ta buig bo dilanti. Amen. Ku pa e nòmber di Hesus tur rudia mester dobla, di esnan ku ta den shelu i riba tera i bou di tera, i ku tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor, pa e gloria di Dios Tata. Amen. Tremendo no rumannan. Powerful. Ke men di awe Dios eigenlijk tur adoracion e merece. Diabel ta jaloers. E tambe ke adoracion. Dus e lo no sinta ketu i Dios ta bisa lo e bin ku kiko? Ku su marka. Wak awo. Romano un 25 pasobra nan a kambia berdad Pablo ta bisa di Dios pa un mentira. Ki nan a hasi? E di, nan a adorá i sirbi e kriatura en bes di e Kreador. Fout. Ma mire, kende ta bendishoná pa semper? Dus nan a kambia, en bes di nan adorá Dios, awor nan ta adorá kriatura, nan ta adorá hende, nan ta adorá e bestia i su imágen, finalmente nan ta bai adorá. Dus, Tin un guera di adorashon. Right. E ta bisa, e ta laga bo kere ku bo ta adorá Dios. Diabel ta laga bo kere ku bo ta adorá Dios. Ok, masha bon ku tur eseinan. Ok, e ta laga bo pensa ku bo ta korekto. Pero loga ta, e ta bisa, te bo ta adorando. Bo no sa mes. Ok? Den ignoransia. Sin sa ku ta e tata di mentira bo ta adorá. P'esei ta bisa awe, Beibel ta bisa bo, kuidou! Studia bo palabra, wak puntjes op de i di kon bo bo salbashon ta importante. Wak awor, Revelashon dieskuater, e atvertensia, versíkulo seis, versíkulo shete, e atvertensia. Wak e ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu. Ok. Dus dor ku Dios sa awo, ku tin un adorashon falsu, anto ta bisa wak, spierta e hendenan, pasobra mi ta bai bin, wak, e ora di mi huisio a kuminsá, anto mi no, wak, mi stima hende, mi ke salba hende, p'esei Juan tres dieseis ta bisa, pasobra Dios a stima mundu, Ha? El a duna su úniko Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña kiko? Bida eterno. Awor ta sigui bisa versíkulo dieshete, e ta bisa bo, Mi no a manda e Yu den mundu pa kondená mundu, sino pa mundu wòrdu salbá kon? Atraves di dje. Ta mir'é? Dus Dios awor ta hasi algu pa. atvertí ser humano. Wak awor, versíkulo seis, I mi a mira un otro angel ta bolbe mei di shelu, kende tabata tin kiko? E evangelio eterno pa prediká. Dus, e pueblo, e, e, e mensahero, e angel ku ta representá mensahero, tin un mensahe speshal p'e tempu aki. Ta bisa, E ora ei p'esnan ku ta biba riba tera, tur nashon, tribu, lenga, pueblo. Bo a mira, dus un mensahe global, un mensahe aplikabel pa tur hende. No tin kuenta bo ta katóliko, Testigo di Jehova, Pentekostal, Metodista, Adventista, numa ròp, tur religion, tur hende ta haña un evangelio pa aseptá. Kual ta e evangelio eterno ku ta esun di salbashon? Wak awor, vèrs shete. E ta bisa na bos altu, Teme Dios. Bo a mir'é? Dun'é gloria. Men ku Salomon, Eclesiastes 12, versíkulo 13, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Wak awor, anto e ora ei e spièrtamentu ta adorá ken? Esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Bo wak e connection? Dus e ta mustra bo awe ku e yamada ta pa adorá Dios. Kon? Den spiritu, lógikamente, i den bèrdat. Dus Dios awe ta hasiendo un yamada. Dus ta parse e ora ei nos ta komprondé ku e mundu eigentlik ta den un otro direkshon i Dios ke trese e mundu bèk seka dje. Dikon? Pasobra ta bai yega un momento, ban ku mi, Isaías seis seis i e vèrs 22, ta bai yega un momento pasobra Dios ke reuní su pueblo. Pero ta p'esei e pueblo no por ta den adorashon falsu, e pueblo mester ta den e adorashon berdadero. Isaías seis seis, e ta bisa nos den vèrs 22, 22, 22, 22 i versíkulo 23 tambe. Yes, ken tin e? Tin hende tin? Sí, dale numa. Sobra meskos ku e shelunan nobo i e tera nobo ku lo mi traha lo permanesé mi dilanti. Yes. Señor a deklará, Asina boso desendientenan i boso nòmber lo permanesé. I lo ta den I lo ta di luna nobo pa luna nobo, i di sabat pa sabat, ku henter humanidat lo bin lo bin pa lo bin pa buig mi dilanti. Señor ta Señor ta bisa. Korekto, tremendo hermana. Ke men? Dios ta bai tin un adorashon di henter humanidat. Lógikamente tur esnan ku lo ta bibu, ah, ku ta den Kristu, lo bin adorá Dios. Ta p'esei Dios ta preparando e pueblo aki, preparando un pueblo pa asina e hiba nan awor na e tera nobo, kaminda Dios lo proveé pa nan. E ta nan Dios. E lo ta nan solo. E lo ta meimei di nan. Ki bunita e dia ei lo ta, ora no tin lágrima, ora no tin doló, ora no tin morto mas. Sí, tur e kosnan promé a pasa. Beibel ta bisa nos den Revelashon, Ata tur kos a bira nobo. Dus, mester tin un mensahe ho ku ta prepará hende pa kana yega e na e adorashon ei. Na mir'é? P'e rason e yamada ta pa teme Dios. Fe awoki, no mayan, otro mayan, aki dos ai, no. Teme Dios awoki dikon? Pasobra mi no sa mayan ku mi ta na bida. Dus e mensahe ta aktual, e mensahe ta awo. Teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Sí, kiko? Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Tiene ta, lógikamente, Iglesia Adventista ta esun ku ta ègt buta e énfasis riba e mensahe tresangel, anto tiene ta bisa, ok, label e mensahe komo mensahe di Adventista, pero e mensahe no ta di Adventista, pasobra Juan, esun ku a skibi e buki di Revelashon, no tabata t'ei, e tabata t'ei hopi mas promé ku Iglesia Adventista, Dios a lanta iglesia akinan. Dus e mensahe ta di Adventista? No. Adventista tuma e mensahe, sigui kuné. Esei ta tur e kos. Yes. Wak awor. E ta bisa Dios tin un mensahe ku ta bai rònt pa tur habitante di mundu. I esaki no ta asuntu di rasa, nashon, kredo, religion, pastor, iglesia, etcetera. No, no. Sino esaki ta un advertensia pa hende bolbe bèk, wak awor, na adorashon, na adora e Dios berdadero ku a krea tur e kosnan segun e relato di Génesis un i dos. Awor, Dios tin un manera pa medio di kual e ta identifiká su mes. Bo mir'é? E tin un manera kon ku e ta identifiká su mes entre e otro diosnan òf opheto. Bo mir'é? A Krus, kiko, kon e koi rosario, kon e otronan atrobe, José Gregorio, kiko, tur e dios falsu nei, ok, traha ku hende a nombra komo dios ei, e ta bisa yori i di e mes un forma diabel tambe tin su manera, sea ku nos ta kere òf no, pa identifiká Esnan ku ta di dje, i diabel tambe tin su evangelio eterno pa e, dus muyante interno, pero e tin un evangelio si ku e ta prediká, ku ta bayendo global, mesun kos ku esun di Dios, e guera di adorashon ta sigui kon te na final. Diabel no ta rindi, so kòrda bon, ora ku e mil aña pasa, Revelashon 20, e enemigu keda hasi, ora Dios lòs e bèk for di su prison, Beibel bisa bo, e ta bolbe sali pa e gaña nashonnan. Ma mira, te na último ta pretendé, sabiendo ku su tempu ta kabando. Ke men? Nos mester ta sabí di vòlg nos Kreador i no e kriatura. Oké. Dus dos evangelio diferente ori. Ta hiba na dos adorashon diferente. Bo mira? I tin bes nan ta kasi men ku nan parse otro. Mateo 24, 24, wak e ta bisa, Kristunan, Hesus a bisa, falsu lo lanta. Ok? Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi kiko? Señalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e elegínan. E ta bisa, Mira, Mi ta bisa boso kon di antemano. Den otro palabra, Hesus tabata profetisando lokual ku ta bai sosodé den futuro. A mira ei? Profesia, spiritu di profesia Hesus a apliká akinan. Bisa algu delantá promé ke sosodé. Dios so por. Juist, wak awor. Tin wak mi ora, e ta kanando. Ok? E ta bisa, E evangelio segun Hesukristu, Den Génesis 2, versíkulo 17, pa mi siempre tin mas kòrtiku, Dios a bisa, esaki ta djis un ehèmpel, Dios a bisa, Dia bo kome, des for di e palu di konosementu di bon i malu, lo bo muri sigur. Diabel tambe, ku su evangelio djaya banda, Génesis 3, 4, e ta bisa e muhé, Eva, den e kaso aki, siguramente boso lo no muri. Ke men? Dios ta bisa un kos aki banda, Diabel tin un kos djaya banda ta bisa, Wak, no hasi mistake. Wak, tin bes nos ta pensa ku diabel ta solamente den e fiestanan di rock, den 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 bòbeling, bachata, i den snack, i tin nan diabel ta. No. Diabel tin nan si, pero den iglesia tambe. Mire? Diabel tambe ta religioso. Beibel ta bisa bo e konosé Dios, pero e ta tembla. Bo comprende? E tambe sa di Dios. Men diabel tambe ta un ser religioso. E tambe ta koe su Bijbel. E tambe ta presenta Bijbel. E tambe ta bautisa hende. E tambe ta bisa hende laga nan bisa aleluya. Dios ta bon. Sí. A mira eso, e ta un ser religioso. E tambe ta usa Scritura. Wak awo. Dus Dios a pone su ley den shelu. Uhum. So den shelu e lei ta, e lei ta e karakter di Dios. Kita e lei ta nifiká kita Dios su karakter. Bo a mir'é? Oké. Diabel tambe tin kiko? Su lei. Dus ta dos lei tin. Boso tin un ku ta pretendé ke tambe ta meresé adorashon. Dus e ora ei finalmente nos tin un botsing, pasobra kua ta kua, pero Dios a bis'é kla kla den Skritura. Wak awo. E ta sigui en kaba. Dus e ora ei Dios a pone su lei den shelu. Diabel tambe pone di dje. Kiko mas? Dios a pone su lei na unda? Den Eden. Diabel tambe pone su lei den Eden. Kiko mas? Dios a pone su lei den mundu. Sí, diabel tambe pone su lei den mundu. Nos ta mir'é? Dus tur kaminda e guera aki ta kontinuá. Oké. Um, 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 sí. Ora nos wak aki nan ta bisa bo si diabel a kibra ke lei fo'i den shelu, i a wòrdu saká afó, e lo ke pa nos tambe kibra ku Dios su lei pa nos no por drenta a e tera primití. Dus e ke pa nos tambe kai afó manera e a kai afó. Bo mir'é? Ezekiel 28, bo, bo por les'é despues, versíkulo 15, versíkulo 16, Dios a sak'é for di e su presensia. Bo mir'é? E no ke pa ami ku bo bai. P'esei nos tin bisa diabel, no, nos ta adorá Dios, manera Hesus a bis'é ta pará skibí. Oké. Dus, kiko Beibel ta yama piká? 1 Juan 3, 4, nos tur konosé, Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kiko? Kibramentu di lei. Juist. Bo mir'é? Dus ora diabel stablesé su lei, úniko kos ku e hasi ta pa bo kibra Dios su lei. Pasobra e ora si bo ta follow e, souiso bo a stòp di follow Dios. Pasobra bo ta kibrando e lei di Dios sirbiendo su lei. Kambia. Ok. Santiago dos dies ta bisa, Pasobra ken ku kumpli ku henter e lei, sí, i sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei a bira kulpabel di tur. Wak awo? Dus esei ta e trikinan ku Dios ta mustra nos ku enemigu ta hasi. E ta bisa bo, ok, keda sin mata, kristian bo ta. Bo por mata, no hòrta, kristian bo ta. Ok? Pero sinembargo, e ta wak pa solamente bo faya ku un so. No mir'é? Enemigu mester pa bo kue kibra dos mandamentu, tres, no, no, un so ta sufisiente. Pasobra dies tin ku bo kibra ku un, bo a kibra ku tur. So nan ta un kadena, nan ta di link ku otro. Wak awo. Proverbionan, ken por les'é? 29 18. Ok, tin hende por les'é? Yes. Kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai, ma felis ta esun ku ta warda lei. Yes, felis bo ta ora bo no ta hòrta, ora bo no ta mata, ora bo no ta kometé adulterio, ora bo ta adorá Señor riba e di shete dia ku no a kambia ei. Felis bo ta! Ban ku mi, Isaías 56. Ban wak dikon nos ta felis. Lei wak kuma bo tin aki den. No, ban. Isaías 56. Ban wak dikon nos ta felis. Wak tin ora nos ke pa kos kana nèchi ku nos, kana bon ku nos, nos wòrdu prosperá. Pero tin bia nos ta lubidá, oke, esun ku ta prosperá mi no ta mi doño di trabou, pasobra ora mi faya e ta kita mi. Oke, no ta nada otro sino ta Dios mes. Lain wak si ta gina mes e ta. Isaías 58, sí, sí, 58, ban ku mi. Isaías 58, 13. Ken por les'é hardop? 58, 13 i 14. Wak awor. E ta bisa, Si bo stòp di trapa Sabat ku pia i di kore tras di bo mes probecho riba e dia ku pa kolmo ta konsagrá na mi, Si Sabat ta pa bo un dia di legria, un dia sagrado na mi onor, si bo onr'é dor di laga bo kosnan di hasi pa despues, stòp di bringa pa bo probecho i no sigui papia di negoshi sin fin, ami lo bira bo fuente di alegria, lo mi karga lo mi karga bo den triunfo. Pasa bo riba e serunan di mas haltu dje pais i laga bo gosa dje pais ku m'a duna bo, duna bo antepasado Jakòb. Ami, señor, a papia. Yes. Bo mir'é? Dus si bo ke tin felisidat, Señor ta bisa, Wak, seka mi bo tin ku bin. Ok? Si bo warda mi sabat, wak, e sabat ta un demostrá ku ami ta Kreador, ami ta Proveedor. Ok, m'a bisa, laga e tera, laga e awa separá for di e tera. Laga tin nan, esei a obedesé. Laga tin lus, m'a buta un lus grandi, m'a buta un lus chikí, m'a buta e streanan. Ok, m'a hasi, wak, laga e paranan paresé den e firmamento. Ata nai, Ke men ami por proveé Dios e ora ei, wak, si bo yama sabat un delisia, ah, anto e ora Dios ta bisa bo tene ki, lo bo kore, versíkulo dieskuater, ah, lo bo tin delisia, lo mi hasi bo kore riba e alturanan di tera, i es mas, lo mi alimentá bo ku herensia di bo tata Jakòb. Pasobra di ken boka di Señor a papia? Ke men awe Proverbionan 29, 18 no ta lòs fo'i fo'i otro parti di Skritura. Den e meun konteksto ei, a e proverbio aki a wòrdu skibí. Salomon a skibié, Felis ta esun ku warda lei. Oke, pregunta, Si mi no ta warda e lei di Dios awor, mi ta felis? A Si mi no ta warda e lei di Dios, mi ta felis? Pregunta ta, ruman. Bisa mi, papia ku mi, talk to me. Nos ta felis kibrando e mandamentu di Dios? No. Nunka, no ta bèrdat? Ta p'esei awe nos tin depression. Ok? Kantidat di hende ta tuma remedi na dòkter pa depreshon, pa kiko, pa tòrnu. Nan ta felis, nan ke mata kurpa, nan ke kiko, dikon nan ke bebe pa lubidá. No, pasobra nan ta deskonektá for dje fuente di felisidat, e fuente di bida. Felis! Ate ta bis'é, un ta mi ta bis'é, un ta iglesia adventista, sino Beibel, Salomon a skibi inspirá, Felis bo ta si bo warda mi mandamentunan. Juist. Bo mir'é? Blessed, Revelashon 22, 14, e King James Version ta bisa, Blessed are those that do his commandments. Bo mir'é? Tremendo, bendishoná bo ta. Isaías 24, 5, e ta bisa, Eigenlijk e kontrali, tera ta wòrdu kontaminá awor dor di su habitantenan. Pa ki motibu? Pasobra nan a transgresá kiko? Mi leinan. Ki nan hasi? Violá mi statuto. Ki mas? Kibra e aliansa eterno, seis awo, p'esei un maldishon ta devorá tera, i esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. P'esei e habitantenan di tera ta wòrdu kimá i poko hende ta keda. Ola mi hak an akinan awo. Pasobra nos ta bibando den un tempu kaminda nos ta skucha tur ora na notisia, Facebook, online nos ta tende climate change. Di berdad tur caminda, climate change, climate change. Mester bay auto di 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 coriente, mester menos papel, recycle, kico tur e conai dicon climate change, proteha naturalesa, cuida naturalesa. Awo, ora cu e calamidadnan cu nos ta mira, ke ta bay? Ok, inundacionnan na gran escala, ok, laatste ta tin varios indunacion cu tanto morto, orkan Ina, tur e conai, nan ta bira bisa wanta, e koki tin un conexion spiritual, ok, dus nos tin cu bay bek cerca Dios, pasobra nos a lubida Dios, nan a bisa e caba eigenlijk, mi kier sa den e slidenan ki mi tin e noticia. Kaminda ta mustr'é, kaminda e nan ta bisa pasobra nos a bandoná Dios su lei, p'esei e maldishon ta devorá tera. Anto bon por rei. Bo sa ki nan di? Nos tin ku bai bèk na honra kiko? E Sunday. Bo wak awor? Dus, awor Dios ta bis'é, diabel tambe ta bisa menko, pero e no ta hiba bo na e lei di Dios, sino e ta hiba bo na unda? E ta hiba bo awor na su lei. Cambia. Daniel 7:25. E men ojos, henter e climate change ta un asuntu diabolico cu ta bay hiba, e ta mustra bon, pero e ta bay hiba na un adoracion falso. A mire? Vervelu, no? Pero ta den e tempo y nos ta bibando. Ok, mi tempo ta cabando. Dus sowieso e estudio lo mi no cabe awe nochi, pero ban sigui. Te caminda e e tur mi termina akinan shete minuut. E ta bisa, Salmo 119, un te cu ocho, Bendicioná ta esun cu na caminda, nan caminda ta sin mancha. Cu ta kico? Cana den e ley di Señor. No ta cora Juan 14, versiculo 15, cu ta bisa, Si bo stima mi, Hasi kiko? Warda mi mandamentunan, Hesus a bisa. Si bo stima mi, ok? Si bo ta si realmente bo ta stima mi komo bo Kreador, ok? Bo ke adorá mi, ah, bo ta bisa bo ta un kristian, etsetera, wèl, warda mi mandamentunan. That's it. Esei ta amor. Ok. Wak awor. Dus, kana den mi lei, e lei di Señor. Bendishoná ta esun ku warda su testimonionan, sí, ku ta busk'é ku henter nan kurason. Kiko mas? Tampoko nan no ta hasi inhustisia, nan ta kana den su kamindanan. Bo a ordená bo preseptonan pa nos kumpli ku nan ku diligensia. O, ku mi kamindanan por wòrdu stablesí, pa warda bo statutonan. E ora ei lo mi no keda brongosá ora mi paga tinu na kiko? Tur bo mandamentunan, no un so òf nuebe, no hasi e kai afó, no, no, tur bo mandamentunan. Lo mi duna bo gradisimentu ku rektitut di kurason ora mi siña bo huisionan hustu, lo mi warda bo statutonan, no bandoná mi kompletamente. Ki bunita e ta manera ku e salmista ta papiando ku Dios su Kreador akinan. I tambe ku su pueblo. Ok, tremendo. Wak awo. Salmo 19 versíkulo 8, E preseptonan di Señor ta korekto. Wak, no tin fout den e mandamentunan di Dios. No tin fout, e ta korekto. Nan ta kiko? Alegrá kurason. Bo a mira awo? Si bo kurason ta tristu, bolbe bèk na e mandamentunan di Señor. Esei ta e santu remedi pa e e tristesa. Kita tristesa, bai bèk serka Señor. Ok. E mandamentunan di Señor ta puru. Ok. Tremendo, bunita. Nan ta iluminá wowo. Ok. Kiko mas? E ta bisa na ingles, The statutes of the Lord are right. Nan ta bon, nan ta korekto. Rejoicing the heart. Sí. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Mire? Tremendo. E ta duna joy, alegria, goso. Salomo, Pablo ta bisa, asina anto lei, e lei ta santu i e mandamentunan ta santu, hustu i bon. No tin fayo den Dios su lei. Pasobra si bo bisa e tin fayo, ta nifiká e ora ei ku Dios mes no sa ke ta bezig kuné. Pero Dios sa bon bon, e konosé futuro fe e komienso, ok? E ta antisipá tur kos. Dios no por tin fout den un lei ku Dios a traha. Juist. Ban wak awor, wak falta kuater minuut mas ku nos rònt af. Wak awor. Diabel no ke pa bo ta felis hm i bendishoná. P'esei e ke roba bo felisidat awenochi a i bendishon dor di kon gañá bo. E Juan dies dies ta bisa e ladron ta bin solamente pa kiko? Hòrta. Ok? Mata. Kiko mas? Destruí. Pero Hesus a bisa wantu ratu, Wak, ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin e kon na abundansia. Juan ocho kuarenta i kuater ta bisa bo, e diabel tabata un matadó for di prinsipio, e no ta para den bèrdat, no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia? Lógikamente, sa bo di un sa ku ta un mentira e ta papia, e ta papia for di su mes naturalesa pasobra e ta un gañadó i tata di mentira. Kimen su lei no ker'é, no siguié, pasobra su lei ta hiba bo na morto. Revelashon 12, 9, Wak awo. E ta bisa e gran dragon, esta esun ku a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, ke ta hasi? E ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Tersera parti. Dus, finalmente, rumannan, nos tin ku sa awe, pa mi por kuminsá rònt af, nos tin ku sa awe ku e lei di Dios a tin un counterfeit, tin un imitashon, tin un paresido na esun di Dios pero ku no ta. Esun di Dios, ora bo bo warda e lei, bo tin alegria, Dios ta proveé, Dios ta Dios ta kuida bo, bo kurason lo regosihá, Dios ta esun ku lo proveé, pero djaya banda e enemigu tambe ta bisa mi ta proveé, mi ta duna bo alegria, sí, ah, bo ta kòrda bia pasá rumannan kon nos a deal ku e parti, mi ta kòrda ku ta den les diesnuebe òf ta les diesocho, kaminda nos a kue e tema kaminda e e e foro ekonómiko e e kon di mi atrobe na ingles mi ta kòrda awor el a sai for mi kabes. Sí, World Economic Forum, ora nan a bisa, ok, you will own nothing, but you will be kiko? Happy. Bo a mira e felicidad, e counterfeit, esun falso, Dios ta bisa si bo warda mi ley lo bo regociha. Diabel di warda di mi, lo bo regociha. Diabel di wak si, si bo tin mi marka lo bo kumpli bende. Diabel di, Dios di si, si bo tin e señal ami lo proveé. Ke men ta un engaño enemigo ta bezig kuné. E diabel ta gaña hende ku e dies mandamentu ta solamente pa hudiu. Nos ta tende tur eseinan awe algun hende ta siña, no ta bèrdat? El a gaña hende ku pasó nos ta den un aliansa nobo, e dies mandamentu no ta konta mas eigenlijk. El a gaña hende ku e dies mandamentu a wòrdu klabá na krus. Sí, un mester mas. El a gaña hende ku no mester wara mandamentu mas pasó nos ta salbá pa grasia. Ok? El a gaña hende ku Cristo a kumpli ku henter e lei kaba. Ok, p'esei nos no mester kumpli kuné. Aseptá Kristu, kla bo ta gol, bo ta bai salbá. Ok, tur eseinan el a siña. I un kantidat di otro mentira. Diabel no ke pa bo haña pas, felisidat, prosperidat i bendishon i final, salbashon den Kristu Hesus. Keme awe nos tin un ser hopi peligroso awe i nos ta bai rònt af aki nan. Nos tin un ser, mi no ta bai kue esun aki, ok, esun aki nos ta bai deal kuné otro siman. Ok, kiko Dios a marka su yunan, su pueblo kuné, esaki ta pa otro siman. Dus awe, rumannan, nos tin ku komprondé ku e bataya ta real, e marka dje bestia aki ku e seyo di Dios ta kabes kabes ta bayendo, e momento lo yega ku no ta muchu leu ku lo bo tin ku tuma e desishon final final ei, ken ta esun ku lo bo adorá totalmente. Ke men di awe, mi kerido rumannan, nos tin un orashon pa hasi. Ok? Nos tin ku pidi Dios e forsa pa para p'e i pa adorá e so. No ta fásil. Hesus awor den e desierto, Mateo kuater, no tabata tin e fásil. Den ayuno i orashon el a pasa e tèst. I nos tambe awor lo bai pasa den e mesun kos pa pasa e tèst ei. E pregunta ta, Ami ta ready? E pregunta ta, Abo ta ready awe? Wèl, ban hasi orashon na e momentunan aki i pidi Dios hasi nos ready. Nos no por pretendé. So Pablo mes a bisa, Laga esun ku ta kere ku ta pará duru, kiko? Mihó e tene duru p'e no kai. Ok, laga nos resa. Tata di amor, avenochi, Señor, nos a bin ta studia Bo Palabra, nos a studia en cuanto di adoracion, nos a studia tambe cu Bo tin un ley cu no por cambia, e ley ta bon, e ta puro, e ta perfecto, nos a siña cu si nos tene na Bo ley, ok, cu e forsa cu Cristo mes ta duna nos pa cana den dje, e ora ey nos lo experiencia felicidad berdadero. Nos lo eksperensiá pas, alegria i tambe finalmente bida eterno, amor, tur esakinan, provishon, tur esakinan bo a primiti nos. Pero djaya banda nos ta mira tambe ku enemigu ta primiti nos e meun ko, pero nos sabi ku ta un engaño e ta, pasobra su fin ta morto. Tata Santu, nos no por para nos so den e guera aki. Nos no tin e forsa, e bol, e, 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 nos no tin e forsa. Ta p'esei awe nos ta binse ku bo humildemente, Señor, sabiendo ku enemigu nos no por bring'é, pero solamente bou di bo forsa, bou di bo alanan, nos por tin e protekshon aki. P'esei, o Tata, nos ta pidi bo skonde nos bou di bo halanan. Skonde nos, Señor, i laga nos finalmente wòrdu protehá dor di bo den e tempu di angustia aki ku ta bin riba nos, Tata. Yuda nos pa nos tin e fe ei, aunke manera un simia di mòster ku nos por konfia i kere den bo. Danki, Señor. Prepará nos pa otro siman ku Dios ke, kaminda nos lo bai den mas profundidat di kiko e marka di e bestia i e seyo di bo ta. Danki, o Señor. Bendishoná bo iglesia, tur esnan ku a subi, esnan ku lo wak despues, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ku Dios bendishoná kada un di boso. Danki pa join nos awe nochi den e tema sumamente importante aki. Oh? Amen. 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 Doei. Doei. Feliz nochi. Blessings. Feliz nochi.